Morisien, Morisienn, bonswar. Parti Malin pe fer so 12em eleksion dan listwar Lil Moris. Lezour Nomination Day, Parti Malin ti al kot komiser elektoral pou anrezistre leparti. Kan mo ti fini anrezistre leparti, mo ti demann misie le komiser elektoral donn mwa 60 form Nomination Day pou mo met kandida atraver dan Lil Moris. Komiser elektoral finn donn mwa 30 form Nomination Day e inn dir mwa pase pli tar. E Parti Malin inn dir misie le komiser, ena mason, marsan anbilan, ena madam ki travay dan lizinn, ena marsan dal pouri, kouper kann, kaser dite ki pe kontribiab dan lakes gouvernman. Sa eleksion la pe kout nou 300 milion de roupi. Pou ki koz ki pena form Nomination Day? Parti Malin pe dir ankor pa fini. Parti Malin pe met 27 kandida atraver Lil Moris. E Parti Malin pe dir kouma mo 27 kandida eli dan listwar Lil Moris, dan sa gran eleksion 2014 la, plis lepep sanz zot mantalite, vot 18 kandida eli ankor, se Parti Malin ki pou fer le Premie Minis dan listwar Lil Moris pou la premie fwa dekote lademokrasi. Parti Malin pe dir ki pena okenn parti politik ki finn remersie laklas travayer dan listwar Moris. Parti Malin pe remersie laklas travay, tout laklas travayer, ki ou travay nenenn dan lakour, ki ou enn zardinie, ki ou enn sofer taxi, ki ou enn gardien, ou travay dan sase, ou pe vey sef aswar, e ki ou enn dimoun ki ou pe koup lerb dan lakaz, ou pe swagn ou vas, mo pou kaser dite, kouper kann, bann mason ki travay dan safodaz, bann sekirite ki pe gagn ti lapey dan zot konpagni, mo pou remersie zot kouma zot gagn 60 an, mo pou donn zot enn biye vwayaz an kado. Si ou vwayaze, tou bann klas travayer apre 60 an, ou pou gagn enn biye avion plis enn pocket money. E si ou pa vwayaze, ou pou gagn zis ou pocket money dan ou lame. Parti Malin pe dir ankor, tou bann etidian, etidiant, zot bien kone ki tablet, laptop, se pou program Parti Malin dan lane 2005. Zordi program la finn konplete. Parti Malin pe dir, zot pou gagn wifi, internet an kado. Pansion vieyes, tou bann dimoun ki finn soufrans, ki finn travay dan listwar Lil Moris. Parti Malin pe dir, mo pou donn zot enn ogmantasion dan zot pansion, zot pou gagn totalman 5304 roupi 73 sou par mwa. Pa fini bann pansion vieyes, zot pou gagn enn bonis de fin dane, 357 roupi 2 sou, enn bonis de fin dane. Parti Malin pe dir, tou mekanisien, tolie, pint, ki travay dan bann garazis, zot pou gagn tax anlve lor zouti mekanik, lor zouti tolie, lor konpreser ki zot travay dan garaz. Parti Malin pe dir, tou bann mama ki dan maternite, kan zot met zot bebe omond, zot pou gagn 6 mwa, 6 mwa konze dan Lil Moris. Mwa, kom Premie Minis, mo pou donn zot zot lapey pou 6 mwa. Tou sofer taxi pou gagn enn arm a fe. Tou sofer taxi pou gagn duty free 100%. Kamera retire lor semin, permi a pwin retire, e Parti Malin pe dir, deklarasion 4x4, olie li 13 000, li pou vinn 5000 roupi. Deklarasion loto, 3500, li pou vinn 1500 roupi par an. Parti Malin pe dir, Parti Malin pe dir, mo pe donn zot randevou demin, mardi, le 1er 12e mwa, mo gran meeting dan Goda Isaac a Sant di Plaine Verte. Parti Malin pe dir, nou bizin sanzman, nou bizin sanzman, nou bizin sanze lepep, sanze lepep, zot bizin sanze lepep, sanzman, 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 sanze!